attaque. Droite moyen ferme. 30 mètres. Gauche coupe sur l'intérieur droite. 80 mètres. Long gauche moyen. 80 mètres. Épingle gauche. Et long droite moyen. 80 mètres. Épingle droite. Épingle gauche. Et droite moyen,
Et gauche bon. Et droite moyen. Et gauche bon. Et gauche à fond. Sur la tête. Droite bon. Droite net. Non, gauche très bon. Ferme, bon. Sur l'eau droite moyen. Et gauche bon. Et droite moyen bon.